Mba'eichajoitépa hína péina jajeimejeyma oñondivekuéra ikatu hag̃uáicha ñamohu'ã mbeguekatu jahávo ko patriarca rekovekue aréma ñañe'ẽ mba'e una semana ñañomongeta ko tapicha rekovekue. Mba'ére piko péva jajapo? Porque ñamyesakãse ojupe kuri mba'érepa ojehu pe mba'e vai ñandéve ñande jajapo porãramo jepe. Ha ko'ápe ñamohu'ã hag̃ua ko capítulo 42 del libro de Job del 7 al 10 añamindu'use penendive mba'épa la ojehu upépe. Ko'ã mba'e he'i rire Jóbpe, Ñandejára oñe'ẽ rire Jóbpe, Ñandejára he'i avei Elifázpe, mbohapy amígo de Job oho kuri pépe, ha ko'ág̃a pe majór de edavévape, ijypykuévape, Ñandejárape oñe'ẽ ojedirihi Elifázpe ha he'i chupe, Che pochyeterei hína nendive ha ne irũnguérandi avei. Péva ndape ndapejéigui añetegua che rehe, ojapoháicha che rembiguái Job. La ñande ñañe'ẽ rei Ñandejára rérape ha ndaja'éi la Ñandejárare la ja'e arã, péva peteĩ ofénsa Ñandejárape g̃uarã. Ha he'i peisãmbyhy ha pe peho ko'ág̃a pegueraha siete tóro ha siete ovecha mácho, ha tapeho pehecha pe che rembiguái Jóbpe. Pemymbajuka penderehe ha che rembiguái Job oñembo'éta penderehe. Job oñembo'e rire hesekuéra, Ñandejára ome'ẽ jey Jóbpe heko ymaguare ha ome'ẽ jo'a chupe opa oguerekova'ekue. Ajépa iñinteresante, Job orresivi mucha ofensa de estos tres amigos, inclusive oĩ peteĩ cuarto kuri va'ekue ipa'ũ rupikuéra, upéva noĩ incluido ko'ápe. Péro ko'ã tres amigos ko'ág̃a oñemboja ojerure perdón de alguna manera Jóbpe ojapo hikuái la sacrificio ojuka hikuái pe animalkuéra. Ha Ñandejára he'i upe Elifázpe, Ejeruréta Jóbpe oñembo'e penderehe. Ha Job ko'ág̃a py'aguapýpema oñerrekonsilia rire hikuái oñembo'e hesekuéra. Ha Job oñembo'e rire ko'ã tapicha oakusapa rei va'ekue chupekuéra he'i ko'ã mba'épa ojehu, he'i Ñandejára odevolvepaite jey Jóbpe, péro ko'ág̃a odevolve chupe el doble, hermano. Pépe la iñimportánte hína ñande la ñaha'arõkuaa los tiempos de Dios. He'i ko'ág̃a Ñandejára ome'ẽ chupe 14.000 ovecha, 6.000 camello, 1.000 yunta de bueyes, quiere decir que 2.000 buey oguereko, 1.000 burro oguereko de 500. Ha ko'ág̃a la iporãvéva ome'ẽ jey chupe siete ita'yrarã iporã porãvéva ha mbohapy itajyrarã iporãitevéva. La ñaha'arõkuaa Ñandejára tiempo, che angirũ, ñandémante jarekóta la suceso, la victoria ko yvy ape ári. Así que péva la ñaikotevẽva. La vida de Job ñanembo'e jadesarrolla hag̃ua la paciencia ha ñaha'arõkuaa hag̃ua los tiempos de Dios, porque en su debido tiempo Ñandejára ndaha'éi odevolvéta ndéve la mba'e ko yvy ape áriguánte, ome'ẽta ndéve pe tekove ijapyra'ỹva enterovete ñande ñaha'arõva. Jaguatákena pe Ñandejára ñe'ẽ rapére ikatu hag̃uáicha ko Jóicha jahupyty ko yvy ape ári la ibendición ha por sobre todo jajeprepara ñaime hag̃ua hendive yvága. Ñandejára tañanderovasa che angirũ.